Helo, bore da, Mr Matheus fan hyn. A beth dwi'n mynd i dangos heddi yw sut i creu gêm pêl 1. Nawr, mae gêm pêl 1 yn chwarae ar y sgrin ar hyn o bryd, a mae'n gêm syml iawn. Mae gyda ni wal, a mae gyda ni pêl. Mae'r pêl yn bownsio yn erbyn y wal, ac amser ni'n clicio ar y pêl, ni'n cael sgôr. Ac mae'r pêl yn mynd yn fwy cyflym. Nawr, beth dwi'n mynd i wneud nawr, dangos chi sut i creu gêm hyn mewn llai na 5 munud. So dwi'n mynd i cau y gêm, ac dwi'n mynd i agor fyny Gamemaker. Okay? Nawr dwi'n mynd i cau Gamemaker lawr gyda, ac i chi'n gallu ffeindio Gamemaker yn Start, All Programs, Cyfrifiaduro a Gamemaker. Nawr, mae'n cymryd bach o amser i ddechrau, so dwi nawr a Gamemaker ar agor. Nawr, y peth cyntaf mae angen i ni cael yw'r lluniau. A'r lluniau ni'n defnyddio ydy sprites. Nawr, i cael sprites, mae angen i wasgu ar yr icon yma, sef y Pac-Man. A wedyn mae angen i llwytho'r lluniau mewn i'r gêm. Nawr, gallwch chi creu lluniau eich hunan, ond ar gyfer hwn, ni'n mynd i defnyddio'r sprites sy'n bodoli ar ein system ni'n barod. So, ni'n gwasgu load sprite. Nawr, mae sprites fi'n dod fyny fan hyn. Nawr, os dyn nhw ddim yn dod fyny, mae chi'n mynd i Computer, Share Documents, Technoleg Gwybodaeth, Gamemaker, a wedyn dewis yr sprites o fan hyn. Nawr, y sprites dwi'n mynd defnyddio, maen nhw gyd yn various. Nawr, dim ond 2 sprites sy'n angen chi ar gyfer y gêm yma, sef pêl a'r wal. Nawr, i llwytho'r sprite pêl, dwi'n dewis y pêl yma, a dwi'n gwasgu Open. A chi'n gweld mae'n ymddangos fan hyn. Nawr, yr unig beth sy'n angen fi wneud nawr yw enwi y sprite yn sprite pêl. A fi'n gwasgu OK. Nawr, mae'r sprite lan fan hyn gyda fi, so'r ail beth dwi'n mynd i wneud yw llwytho'r sprite ar gyfer y wal. So, nawr fi'n gwasgu Create Sprite, Load Sprite, a nawr mae'r sprites i gyd fyny gyda fi fan hyn eto. A fi'n dewis yr un square ar gyfer y wal. A dwi'n enwi hwnna yn sprite wal, ac yn gwasgu OK. Nawr mae 2 sprite gyda ni. Mae angen i fi nawr rhaglennu beth mae'r sprites hyn yn gwneud. Ac i gwneud hyn, mae rhaid fi gwneud e yn objects. Nawr, dyma'r bwtwm ar gyfer creu'r objects fan hyn. Nawr, yr object cyntaf dwi'n mynd i rhaglennu ydy'r wal, achos mae'r wal yn gwneud dim byd. So felly, fi'n gwasgu hwn, dwi'n dewis yr sprite dwi eisiau, sef yr wal, fi'n enwi fe yn object wal, ac yr unig beth mae angen i wneud yw gwasgu solid fan hyn. A ni'n gwasgu OK. Nawr, beth dwi'n mynd i gwneud, dwi'n mynd i gadael yr object pêl am funud, achos mae'r object pêl yn mynd i cymryd fwy o'r rhaglenni. Dwi'n mynd ati nawr i creu'r ystafell. A dyma y bwtwm mae angen i gwasgu, Create Room. Ar y settings, dwi yn newid maint yr ystafell, so mae'n mynd i fod yn fwy hawdd i ni gweld. So, i newid maint yr ystafell, mae'r width yn mynd i fod yn 480 a mae'r height, sef y taldra, yn mynd i fod yn 320. Dwi'n gwasgu'r objects wedyn, a chi'n gallu gweld mae wal gyda fi fan hyn. Ac os dwi'n gwasgu llygoden, dwi'n gallu rhoi'r wal mewn i'r ystafell. Nawr, os dwi'n gwasgu Shift, dwi'n gallu rhoi'r wal mewn yn gyflym. Ac os dwi'n gwasgu bwtwm fe y llygoden, dwi'n gallu dileu y wal yn gyflym hefyd. Nawr, os ni sy'n profi cael gweld mae hwn yn gweithio, gallai ni gwasgu play fan hyn. Ond dwi ddim yn mynd i wneud hyn achos fi sy'n dangos chi pa mor gyflym ni'n gallu creu yr gêm hyn. Nawr, dwi'n mynd i rhaglennu yr pêl. Nawr, i rhaglennu'r pêl, mae rhaid fi rhoi'r pêl mewn i'r objects. So, yn create object, dewis pêl, a wedyn enwi fe yn object pêl. Nawr, gyda'r wal, fi'n rhoi'r gwasgu hwnna'n solid, oedd ddim angen i fi, ond gyda'r wal, na gyd wnaethon ni rhoi'n solid, ond nawr mae rhaid fi dweud beth mae'r pêl yn gwneud tu fewn y gêm.
Os chi'n cofio, peth cyntaf mae'r gêm yn neud ydy symud. So fi'n add event fan hyn, gwasgu crate, a chi'n gweld fan hyn, mae hwn yn gweud move, a fi'n symud hwnna lawr i'r ffenest yma. A mae'r pêl yn gallu symud yn pob cyfeiriad ac dwi'n dechrau cyflymder bant yn 1. A beth sy'n symud? Self, sef y pêl, a fi'n gwasgu OK. Nawr, yr ail beth oedd y pêl yn gwneud, ond sydd ddim bwrw yn erbyn y wal, oedd e'n bownsio bant. Nawr, gyda hwn, dwi ddim yn neud heblaw ein bod ni'n rhaglennu fe mewn i fan hyn. Ac i'r rhaglennu fe mewn, ni'n gwasgu add event, collision. Ac am sy'n gwasgu collision gyda beth, sef y wal. Beth sy'n digwydd? Mynd lawr i fan hyn, y tab cynta, a chi'n gweld hwn sy'n edrych y tambau bach fel y C. Ni'n symud i hwnna fan hyn. A ni'n gwasgu OK. So nawr mae'r pêl yn symud o gwmpas, a mae'r pêl yn bownsio yn erbyn wal. Y trydydd peth nesaf yw'r pêl i rhoi sgôr i ni am sy'n ni'n gwasgu y pêl gyda'r llygoden. So ni'n mynd i add event eto, ac ni'n mynd lawr ac ni'n gwasgu mouse. A bwtwm chwyth y llygoden, os ych chi'n llaw dde. Ac beth sy'n digwydd? Ni'n dewis yr bwtwm hyn draw fan hyn, sef y bwtwm jwmpo. So amser ni'n bwrw'r pêl gyda'r llygoden, mae'r pêl yn jwmpo. Ac wedyn, ni'n lawr fan hyn i sgôr, ac ni'n rhoi sgôr mewn. So bob tro ni'n clico'r pêl, ni'n cael 1 pwynt, ac ni'n gwasgu relatif. Mae relatif yn golygu bod e'n mynd yn fwy cyflym trwy'r amser. Mae'n adio, mae'n ddrwg 'da fi, mae'n adio 1 pwynt i'r sgôr ola. Ac y peth nesaf mae angen i ni wneud yw rhoi cyflymder. A dyna beth o'n i'n sôn amdano fyna nawr. Bob tro fi'n gwasgu fe gyda llygoden, mae e'n mynd i ychwanegu 1 at y cyflymder ola. Okay? Os chi ddim yn gwasgu relatif yna, dyw e ddim yn mynd i fynd fwy cyflym. Nawr, dwi'n gwasgu'r bwtwm yma nawr, ac ni'n mynd i chwarae'r gêm. Nawr chi'n gallu gweld dwi'n chwarae'r gêm nawr, ond does dim pêl fan hyn. Y rheswm yw, dwi heb rhoi'r pêl mewn i'r ystafell. So dwi'n mynd i cau y gêm lawr, a dwi'n mynd i agor fyny yr ystafell eto fan hyn. A dyma'r ystafell. Dwi'n dewis nawr o fan hyn yr object pêl a rhoi e mewn. Nawr, dwi wedyn mynd ati i chwarae y gêm eto. Dwi'n mynd i cau hwnna lawr am eiliad, achos... Right, gyda fi bach o technical area fyna, ond nawr chi'n gallu gweld dyma ffordd mae'n gêm ni yn gweithio eto. Mae wedi cymryd llai na 5 munud, a beth dwi eisiau chi gwneud nawr yw mynd ati a wedyn creu y gêm hyn eich hunan. Okay? Diolch yn fawr.